Azul fell-awen. Ass-agi, j'ai décidé de vous partager ce magnifique moment i sɛeddaɣ nekk d imdukal-iw. Si daɣen akken ad wen-d-fkeɣ un bon plan i wid yebɣan ad ruḥen ad sɛeddin les vacances en famille. Nekkini akka twalim ṭṭfeɣ le duplex. Xamt yid-i ad wen-d-xedmeɣ un petit tour, ad twalim amek iga. Donc ad nezwar si la chambre-agi. C'est une chambre pour deux personnes. Tesɛa anda terrem lqecc-nwen et aussi dans la meilleure chose tesɛa un petit balcon direct à la plage. Donc ad twalim kullec sina. Donc kan tejja deg balcon-agi ad tekkseḍ lxiq. Donc aussi daɣen tesɛa une douche toilette daxel la chambre-agi. Ad nuɣal daɣen la deuxième chambre agi yellan à côté. C'est une chambre de 4 personnes, tesɛa 4 yimṭerḥen. Aussi daɣen kemmini ma tesɛa ṣṣebyan amecṭuḥ ur tqelliq ara, tesɛa même dduḥ anda ara yeṭṭes. Ad nuɣal daɣen la cuisine, la cuisine kulci tafem daxel. Et acu yeɛǧben akk deg uxxam-agi, le salon yesɛa la terrasse annect-ilat. Donc ad teqqimeḍ ad testqehwiḍ dinna neɣ ad tfeṭrem dinna tranquille, kulci deg umkan-is. Aussi daɣen tesɛa la télé ma tebɣam ad twalim le film neɣ ad teslem la musique. Nuɣal à la piscine, c'est un petit paradis amecṭuḥ akka tettwalim. Acḥal tesbeḥ, ayerna xas ad tsemmiḍ, c'est une piscine chauffante 5 degrés, ayerna yella kulci daxel-is. Ma deg la teqqimeḍ ad teqqimeḍ ad tɛummeḍ kečč akked leḥbab-ik, ma deg la tebɣiḍ ad tesxedmeḍ barbecue. Si daɣen tesɛa la télé anda ad la musique, anda ara tesseḥmuḍ, anda ara teqqimeḍ, kulci deg umkan-is. Et la meilleure chose daɣen axxam-agi ur yebɛid ara aṭas ɣef la plage, tesɛa 10 minutes à pied. Widak intéressin mačči ḥaca les appartements kan, sɛan même les petits studios, ayen i k-yesɛuden ad tekruḍ ayerna s la piscine. Et voilà, donc j'espère ad telɣa aṭas lawan, nekkni on a profité au maximum et ad ken-ǧǧeɣ lehna. Bisous bisous.